Maramui de' nacocok mancaji pabbura. Naissemmi makkeda, Panadol asenna iye, pabbura. Tania dottoro alena. Jadi yang membuat resep itu dokter. Tapi yang mengetahui obatnya itu adalah apoteker. Makanya Imam Bukhari siba Imam Muslim periwayat hadis, tapi dia tidak berfatwa. Nasaba orang berfatwa harus minimal dia tahu 600.000 hadis Nabi. Na 700 mi hadis nariwayatkan. Dibaca. Itu ni gare. Namakapoi ga tau makkokkoe, Pak Muhammad. Namu temma na Bukhari Muslim nabaca tappa mappasala. Engka lalo barani maccarama naseng degaga jaminanna iyatu gurutta sengka salama. Oke. Degaga jaminanna itu to panrita itu salama, yang ada dijamin Rasulullah. Namu iko, de toga jaminanna. Nappa makkeda ni kana curi, makkeda ulama Syekh Albani, namo Syekh Albani de toga jaminanna tama suruga. Ko makko ko miki mani, bahkan ada mengatakan, "Ndak usah bermazhab, tinggalkan Syafi'i, tinggalkan Maliki, kita kembali kepada Rasulullah." Tapi nattengi bermazhab, tapi dia ikuti pendapatnya Syekh Albani. Ini gare. Nattengi pake tau panrita, nappa alena pake tau panrita. Pikku yaseng. Pada ko nattengi manre bembe, tapi manre sambala goreng. De tu kako ko sengka makkoro to? Iya, alhamdulillah. Salamamu itu to sengka, ngokko mi kampokku makai ka. Tapi samanna mega nittamo ko mai. Iya. Iya, na deni pallempurengngi, de tapahangi. Saya itu diprotes, aja na pendapatmu na, nasaba depa nadapi kapasitasmu passu pendapat. Makanya ala bawanni ero pendapatna tau panrita, mapalaengngi haddese'e, missengngi kaidana, iyanaro muala. Iya matu ko itanai, ko kosori monri makkeda mana koro pendapatmu Yusuf, akkeda banno Imam Syafi'i makkeda. Lono tanai ero. Makko menari matu. Itu kan. Iya ko engka pura waccara mana akkeda, mana koro pendapat'e? Imam Syafi'i makkeda pendapatni Imam Syafi'i. Lono tani Imam Syafi'i. Iyanaro mewa sipappalolongeng, iya maccioma. Pada mi mati di jamaah makkeda, mana koro pitanai ko malaikat, mana koro pendapat Ustaz Yusuf makkeda. Lono tani Ustaz Yusuf, makanya itu Ustaz de coy monri tu matu tama. Makanya banyak ulama-ulama tarekat itu ndak mau keluar ceramah. De namelo, okko mettomi onroanna, de namelo massu. Namo muri'na naita jo, de nawedding tarima cai muri, na panrasa-rasa mi matu. De namelo, bahasa tattellu mi tattareppa mi, iya ustaz e makkokkoe, iya napoji ko viral i. Pai makkeda viral itu, Pak, musibah. Musibah itu. Makanya kadangkala itu saya stres gara-gara, Pak, pertanggungjawabanna, Pak. Rasa kamai magampang, oh, marejjing. Manyamenni tidi, de gaga, pokokna lai paressa cedde. Makanya ko engka tau, Pak, na cedde mi urusanna, cedde tomi tu paressa. De namaega, maka iya tu ampai Nabitta nillau, nalami deceng nangka paddoangenna Nabitta, poponcoki umuru'na ummakku aja namalampe. Nabitta metto millau. Iya, nattea metto, makkeda metto Nabitta, "Puang, aja tapappadanga kasi umatna nabi-nabi maddiolo yang sampai 900 tahun umurnya, untuk umatku likulli saina asabi wa asabi ummati baina sitina wa sabaina." Antara 60 70 tahun. Magai, mitau i Nabitta ko madosaki, namega ladda dosa pigau, nametta ipertanggungjawabkan. Iya, ko engka tau, Pak, 900 na taung umuru'na napaboto, na minimal 200 na tau boto tu. Tapati paressa. Iya, iya, narubata nawai. Iya lagi enneng pulona ko paboto, maderriki mangingi mite, kada we demo pada mate iyaro. Paboto e. Eka makiro. Demo pada mate ro, padahal de nawedding makkoro, messina ilodong e, potalengi hidayah. Aja tilodong. Makkeda, demo pada mate. Nggih. Jadi kadangkala dalam kehidupan itu begitu, Pak. Nali deceng nilaui Nabitta, Pak. Pada mi ko engka camat, na tellumpuleng mi majjaba, de namette paressa. Bupati na tellumpuleng mi na pensiun na pajak, de namette paressa. Iya ko dua i periode de, lai ladda-ladda. Ya, makkiro. Iya. Berat itu. Pada midi caleg e. Iya. Iya. Iya, prinsipku iya, Pak, idi caleg e. Tellu aga-aga mesti akkatenni massa. Iyatu balehoe, gambara pole yolo, kosongi monri, pada mati pala lima itu. Mallisa okkoe, mallisa i monri. Dari depan itu nampak mungkin keindahan karena jabatan, tapi dari belakang nanti amanah tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Tingerang. Jangan sampai gambar yang di depan ini bagus, tapi nanti di belakang kita kosong di akhirat. Mestinya lele wali, Pak. Jadi niatkan semua yang kita lakukan itu untuk akhirat. Makanya aja gaga caleg masekke. Aja. Mabessaki. Saya selalu mengatakan, mestinya caleg itu selalu bagi-bagi sedekah. Iya. Sidekkaki. Nappai aja mota sogo, Pak, de nawedding. Iya ko engka gaga talengi te, tapodangi kada tillau doangengnga, engka hajjakku. Meloka mancaji anggota dewan, tillau doangengnga. Nasaba iya ko iya miro, Pak, iya berengnge nappa me suro todoki, de to menre. Ko iya mitu. Pak, maderri engka yase'na. Iya. Iya. Apalagi ko makkeda de cau i, de gaga. Apa iyatu insya Allah na tau Sengkangnge dua, insya Allah utoddoko sibawa insya Allah de utoddoko. Jamo tama teppa ko makkeda insya Allah dua mopa tu. Kadagi insya Allah utoddoko. Makanya minta supaya kita didoakan. Iya pekko de nailantiki okko lino ko piso ri monri. Berbuat saja. Dunia ini tidak bisu, Pak, dan dia tidak buta. Pasti dia mengukir sejarah. Iya ko deceng, de namungkin talemma, pasti mobba. Jama ko to. Makotiha. Iya ko deceng itana, pasti deceng asele. Makanya niatkan saja, iya na makanja mo niat, insya Allah. Iya tu bakkuncinna bawa ku bawa ilalang. Makana ko meloki dijokka, ustaz, mako maneng. Pakessingi jo rampenna nyawa. Nipakanjaki pangolona ti makkeda manessa moga je ibadah jokkang, iya ko manessa ni jokkani, insya Allah. Iya pe ko engka tau nilai makkeda makko memang kehidupan, de gaga tau, iya ko meki puaskang itu de gaga lalenna, Pak. Lao lagi, unda lagi, lao ko bola manre, maderri mega maddareke nama passela de inasa paggamina. Iya, manessa ipanre iya. Iya. Mappabbottingi maka toai ga cincolanna. Naseng mapejje sate na cappu mi lima toddo. Iya, de gaga, de gaga. Deceng ro manessa ko deceng. Makanya tinggalkan itu aja. Makanya kita harus lari ke langit. Jangan mengambil penilaian manusia, tapi tunggulah penilaian Allah. Itu aja kuncinya. Iya mitu tau de namasussa makketu. Jika kau niatkan awal karena Allah, maka juga kau harus selesaikan karena Dia. Jangan berhenti di manusia. Jadi itu ko massempajang, ini mega tau makkeda, "Makkuamiro sempajang aja mo tanu, wedding jaji itu derajat." Iya tu yampai, Pak, makkeda ko engka ibadah, ko deceng mo tajamai matteru. Iya ko mega cincolanna te pesan. Tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Itu, iya mikirnya yolo bolana yolo tama suruga masessai. Nalawai matu. Makanya saya sering menyampaikan itu. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iya ko engka masalata. Iya ko engka masalata. Iya ko paddoangeng tapake, kami si pinalapor malaika itu. Apa engka malaika tugas maccata, iyaro nakka siang malam no. Engka to malaika, iyamiro bajjamanna ko mappigau i deceng tai cata. Millau doangngi tauwe na cata. Tapi iya tugasna iye, Kamis si pinalapor. Esso Kamis si. Setiap Kamis melapor. Makanya Nabitta mappuasa ko Kamis si. Nasaba okkuiro istor ibadahna. Distor dalam satu pekan. Iya ko sitaungnge nisfu Sya'ban. Iya ko minggu-minggu e esso Kamis si. Okko ni maderri masalah. Esso Sattu tu mangillau doang. Nappa icata. Esso Aha mangillau doang si. Icata si. Na meloni ko itarimai. Na depa ni laporo. Nappa icata. Esso Sining icata mopa. Salasa, Araba, Kamis si pinappa ilaporo. Iya ko maccanringi lakkai ta ko Aha i masessai. Apa namotoli tu millau doa je, magani je kasi, na depa nalapori malaika. Kada sabara ko Kamis si pi ulaporoi. Na mesa botting Araba, labaran itu. Ini. Akan Akkalebarekenna mi awalengnge supaya mabesse tapahangngi. Magi nakkoro? Iyanaro nillau Nabitta. E Puang, talengnga pakkakkasa, aga wedding upake, napake to ummakku matu, iyako engka masalana, de nattajeng kasi. De nattajeng Kamisi pi nappa ilaporo. Langsung ko engka masalana, sipabbicarai di Puang. Iyanatu nayolli tarimai sempajang. Ah, engka masalah ini. Maderri purapi massempajang to millau doang. Di, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nappai nakkalimanna, makkeda malaikat, "Oh, terlambat ko, Bos." Kan makkiro, napurani tunna, nalekko kesempatan, na kesempatan je tunna, sipabbicara wettumu mangolo, sipaddua, dena je tu campurui. Iko mani na Puang Allah Ta'ala, magi nappa siko milla ucata situ, Kamisi pi ulaporoi, sabarako, nakene onna millaui langsung. Kan makkiro. Pada ko tello siruntu Pak Bupati, sioloanni de nillau, nomani lako Pak Camat, nappa to millau, makkeda Pak Camat, "Oh, bebe kappa tau iye, bolehni siruntu Pak Bupati, olo koro nak millau, na de millaui." Makko mati sempajangnge. Makanya setiap masalah itu pasti ke sempajang, Pak. Pabbukana itu kare. Ko meloki jokka, sempajang sunat musafir. Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Nangka na doa musafir to. Na iya pala mana mo, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah." Meki menre kendaraan, "Bismillahi majariha." Nangka mo paddoangenna roe. Magi na to massempajang. Iya ko paddoangeng, Kamisi pi nilaporo. Yakko so sinitta jokka rabata rewa, na depa tu nilaporo tangka rewa. Ita kere. Ah, makanya Nabitta makkeda de tu gaccau iko sempajang. Apa dena mupake perantara. Pada ko meki lao Jakarta, angoto ni gare lao Jakarta, tena siula nappa ki lettu. Mala sauli maccenne. Tapi meki lessi, malessi, akkappala waeki. Malessi. Nulle duangngesso duampenni lettuki, tapi engka mopa malessi, appasawaki. 2 jam mi lettu'ni, tapi engkapa malessi, attalipongi. Itu. Ah, iya nonna mattalipongnge sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Makanya salat itu engka tau panrita makkeda talipong tu loko Puang Allah Ta'ala. Iyaro maknana. Itu rahasianya sebenarnya Isra Mi'raj, Pak. Kan 11. Tapi iyako merampe maneng iyaro, yaccau tania idi. Apalagi tette sera onna waccarama sijanni. Jadi, iya. Ah? Deje umeppajai makkedama tette sera onna waccarama. Lewakkutana le. Sitongenna, iyako to melo lalungngi makkeda aga kongnge. Iyaro na Nabitta kan nilaui. Apa purani nita siksaangnge okki lalenna naraka kada Muhammad, iyako tamai ummakku ko liwa rajinna. Liwa rajinna, na rata-rata tau mettae tu, ettapa gaji icalla. Iyanaro nillaui supaya maponco umurutta. Iya. Yang kedua, Nabitta tu millau toi, aja na to sogi ladde idi umma'na. De tu gaga sogirenna umma'na Nabitta pada mulle liwengngi sogirenna Yahudi, de gaga. Naillau metti Nabitta, iyana maladde matanre dalle'na, panonoranga. Aja na maladde. Kecuali malaboi mabbere, mabbere, talengngi Puang, tapi malabopi mabbere. Iyako de nabberengngi matu, tacabu toi. Makanya engka tu tau madeceng, naratta de waramparanna, karena dia tidak amanah. Iyanatu nakkeda Puang, apa tau panrita, nauji ko tu Puang Allah Ta'ala, ko engka gaga nalekko namuabbereng matoi, makkeda wedding memang moi titipa iya harta iya tauwe. Iya, engka metto tu tau yaleng agaga de nasubbu. Tuli tamami bangnge, nappa tuli maddareke. Iya, sisenna laitipu kota yala dina, nappa nasappa ustaz. Jadi ini kuncinya. Makanya upasengi, Nabitta tu minta. Makanya, Pak, iya kene engka paddoang-doang wedding to millau doang, lebbi ramui ko to millau doang kasi-asi. Makanya tu pattasawuf e nalebbirengngi kasi-asi e sogi. Lebih baik dia miskin harta. Sebab mesti pertanggungjawabkan. Nappa ni tau kasi-asi, Pak, ko suri munri maka nyameng. Ya ko mahandu-handu mi nasulara ponco. Nalalo ki yolona malaika, nakkeda aga je minta, na iya ko na de tu gaga umba, terubano tamai ko. De' tu gaga wedding bawa. Iya, makkeda makkangkata ka babi, kade makko bamba ya, ya terru do. Iya. Maka nyameng. Aja nana ko pasori monri, ko bandara. Iya ko mega barang ilegga mana pangerre, ilegga jantangang, ilegga cicing, ilegga pokoknya ko tibana colo, ilegga tasa iparessa mana. Iya ko degaga materru bami, de anoni okkoro. Pasiterru bawami. Iya ko tau mappangerre, udah lega maneng, iparessa maneng. Iya betul tau dega materru-terru. Makkiro kali berkenna. Makanya pada mitu, Pak, tau sogie, tak itu mega paressa. Tau kasi-asi kan manyameng. Makkiro. Bettuanganna kene engka lalenna. Ma iya miro idi toli makkeda, "Weh, aga na tu ko degaga, ko degaga." Sebenarnya di situ. Di pada hakikatnya idi tau de nasogi, de wakkeda tau kasi-asi, tau de kasi namega waramparanna. Aja tamasussa, wedding jaji magi de nalengi Puang Allah Ta'ala waramparang, nasaba iyanatu carana Puang Allah Ta'ala supaya weddingngi salama. Iyaro idi yalengnge waramparang, iyaro carana Puang Allah Ta'ala makkeda mammagi-magi wale waramparang engkae nale, nawedding napakeguna, nawedding salama. Imakkuami tu. Jadi harta bisa menyelamatkan, bisa mencelakai. Iya tau de gaga, tapi iya tu kokkui tasawuf e, Pak, de tu gaga sitongenna ko to mabbicara, de tu gaga tau sekke. Saya ngaji itu, biasa utana gurutta, kenapa di dalam tasawuf itu tidak ada bab kikir? Yang ada itu bab tamak. De gaga tu bab sekke. Makkeda gurutta, de metto tu gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Ya, sitongenna dalam tasawuf itu tidak ada kikir. Jadi, ko engka tau makkeda maka sekke ya, anu, de tu nama sekke, iko magala millau. Aja negeri millau, tanna de nama sekke. Karena harta itu sudah dicukupkan dan dilebihkan. De gaga tau kurang waramparanna, dicukupkan dan dilebihkan. Makanya aja namillau. Iya. Isuro mo mabbere. Apa iya waramparangnge ku muabbere muita tai tambai akko. Iya mi ko de muabberengngi de to tu ni tambai akko. Kan makkuamiro. Iyana tu ampe makkeda ka abessaki aja tamasekke. Nappa ni ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Iya, iya ko passempajang te palingan makkeda de to mateppe. Tapi iya ko passempajang na masekke makkeda te passempajang bammi atu. Ita ni kare. Iya ko engka parema 10 taung nappa tuli mabbage-bage, limangngesso mi tuli massidakka, makkeda tauwe tau pakanja na pada 5 taung mi lo pero. Iye, jadi ko meki yaseng tau kanja abessa bawanni. Iye, onro kanjana tau mabessa e, Pak, namo tau sekke e poji toi. Tapi onro jana tau sekke e, namo tau keddi e cacca toi. Asa sekke patuyanu maladda pi alena. Iye, jadi abessaki. Iya tu tau mabessa e, Pak, ipoji. Tau mabessa pojiwi, tau masekke poji toi. Nappani mabela pole naraka tu macawe pole suruga. Iya tau mabessa itu, Pak, napano naredam amarahnya Puang Allah Ta'ala. Murka Allah itu bisa diredam dengan sedekah. Jadi aja muta bata ko passidekka, insya Allah. Masigi ta tala kesempatan. Apa iya nabbangun masigi mo te manessangka istanana ku lalenna suruga. Aja na ciddi ma masigi tonroi massidekka, usahakan ya, ku iruttungi masigi tonroi massidekka, sabarani. Ko ciddi mi, yo poko megai. Mega to laleng. Makanya masigi ta ibangun, dessa ka depanna iruttung, ko me ruttung melo iruba makanja na luar biasa, mungkin sekitar 50 tahun. Depa na tadde modele'na. Makanya upasangi, assidekkaki, namo sisa mi semmeng, yang penting engka passidekkata. Aja na di tabbere je. Berengi barang, kassi siddi oto tassurong. Apa iya ko dui, iya narapa panitia nalengi teko tak cappusi. De nonro. Tapi engka appalanna, demi napada ko kessi. Pada aga panitia manre kessi ko rapai. Tatta napada ke, kenri me lalona de nadekke. Iyana tu ampai mega tau tu ko masigi, tappa mallelami, makkeda seko sasame, seko kassi, seko pakko, pokokna abereki kassi siddi oto, maga mana cilakappai di, ko de gaga waramparatta tulle tapalesse lokko siddi oto kassi, 10 sasame, nasiagai de ganna to sengkaki. Iya ko engkana Nabitta makkeda, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana okko lalenna suruga. Namanassa tongga hotel ta ko suruga. Makkeda ko de nassempajang, namo de nassempajang. Namo ko engka ko tu paboto, pa de nassempajang, nabberek semmeng okko masigi, engka bolana ko suruga, de to tomi natama. Iya, apa makkedami bangungang, de nakkeda patamai. Kan makkedami hadese, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah," to. De nakkeda patamai suruga, makkedami bangungang bola ku ilalenna suruga. Ih, iya ko de nassempajang, ibangungang. Tapi de natama. Ko dabami kada-kada bolami laleng. Pisabara ko, Pak, dega goncina mubawa. Iya, makanya ke apa de sempajang laloki ko makkeda maka de jamamui. Maga gampa taccioki, loki ko tu makkacilla ko tu sunna ko masiri-siriki. Aregi monri pita tama ko masiri-siriki tamumi jolo. Iya ko takata bereni maeng kata kadega wissa ubaca cio bani, kada bani dega ga po wissa makkacio makko imang Allahu Akbar. Akkadagi idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Iya nakampa na imange kampa toni. Ah, kamana tu ko dega. Iya. Awalnya begitu. Padahal iya ko sempajang, Pak, namaka gampang bacana. Allahu Akbar wajib, Fatihah wajib, sahada siba salawa wajib, bere sallallahu alaihi wasallam itu wajib lima. Iya tapala iya tu lima eloni massempajang. Makanja mi ko to mabbere jama idi de na makanja na accuni mabbere jama nasaba engka tu barakkana bere jama. Apalagi okko monrinna imange, tapi aja tosi tabarani lo ko dega tappu. Mega to tu lo mallulu-lulu lo ko rasa koro makanja. Tapi memang makanja. Pitu tau okko monrinna imange makanja ladde. Cuma de mi na cocok yala dasar ro makkeda ko manenni ro melo lo. Apa iya ko pakiro, mallibu pa masige yakkibua supaya monro maneng itakki monrinna imange. Nappani ko sap pertama tu makkakaki makanja sap pertama, degaga tau tolak iya tu sap pertama, makkeda makanja. Tapi engka pa lebbi makanja dari sap pertama, sebelah kanan, ashabul yamin. Kananna imang, iya tu nillau doang malaika. Tapi de to na cocok ipake tongeng iyaro, apa iya ku iya siro melo yala dasar, lo basi matu kiri. Atau nabawa te Pu Imang lo koro sunna masige, kada koro ti ko sunna monro Pu Imang. Na to kanang mana gi. De na cocok. Makanya padilah itu tidak bisa merubah hukum. Namo maga tanrena padilana sebelah kanan, na tette imange monri tengah. Iya, maki, apalagi ko makkedaki sap pertama makanja. Iya, ko engka tau, Pak, mega tokko masigi, naseng aja na ya wassempajang jolo, apa sap katellu mi wonroi. Gelombang kedua pi matu, ya, sap pertama na wonroi, mega palanna. Kan begitu, makanya dari dulu itu padilah tidak bisa merubah hukum. Iko dega ko, iya mi ko lobbang sebelah kanan, lao ni okoro, iya ko mallisa, apa ni kiri, leangnge natala. Iyanatu saba na berlomba-lomba lao masigi e. Depa baja tama wettu ka memang ni malonro. Nappa ni makanja tudanna de nakedo. Iyo pui di we makkadabi pakkato we barakallahu natuli celleng. De to pagaga me maju magi na lao monri maneng. Iya de. Rajinna. Iya, tapi de to nakko tau Sengkang de. Insyaallah. Iya. Iya, kemudian sempajang onna jadi upasengi wasiat ini. Ini wasiat ulama-ulama kita. Makkada iya ko engka sussa toloi, aja tapatamai Facebook e. Aja tapatamai WA e. Aja takkibua status. Dega penyelesaian ko itu. Megi gamitai. Akkibuani gare status matu ko rewaki. Makkada mohon sahabat FB, saya punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Siapa yang bisa bantu? Degaga makkada kirim nomor rekening, makkada manami up, up, up. Degaga. Iya. Iya, nengka tau nengka masalahna. Palinga makkadami, "Sabar, sayang." Iya, kare. Iko tapatamai Facebook, pede mancaji sussami. Engka pa tau maladde, Pak, bali bolana deo mappangewang, nakkibuai status. Asa ternyata kau pengkhianat. Banyaknya kebaikanku kau lupakan semua. Nappa napenre ko Facebook e. 5.000 tau stres. Sininna bacangi nasa ternyata gayana masuk iye. Padahal bali bolana mi melo nasinggung. Tau dena Facebook. Tau ma Facebook e 5.000 sahabatna mapeddi ulu. Dengere. Jadi iya tu sussai ko tapassui pede mancaji sussai. Tapatamai. Bettuangenna alewe nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka sempajang. Makkuami tu, macanringi lakkaita, sempajangi. Aja tillau doang. Mabbaine kamani hana depa nalettu doangetta. Assempajangngi, assempajang sunna hajja asenna. Aga panguppuna, sembarang, kekegi manyameng tabaca. Okko suju paccappurengnge, aja tabbere sallang. Okko suju paccappurengnge, tillaui okkoro, aja naleppakengngi lilla, atto ati tapake, tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, anu magampang, ipatabbali bawang atinna selesai. Anu magampang, Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina, ya muqallibal qulub. Namaka gampang. Iyo pokok makkeda widi di, anu loni massanro, nappa ni pede mega masalahna. Iya nanengka sempajang nopa, nattengi Nabitta lao kacenga-cenga. Okkono Puang Allah Ta'ala, na iyatu lebbi missengngi masalamu. Iyamitu makkatenni atinna sininna atanna. Okkonaro millau, namagampang. Pada ko Pak Bupati tu, engka masalata. Pak Camat mappakereng-kereng, atau Pak Lurah, laporo banni ko Pak Bupati. Iya ko macawe ko Pak Bupati, nakalbawa tajenni, lau pacaka ko baja, langsung paca. Magai, nasaba alena punggawana, makko mati Puang Allah Ta'ala, makkeda tajenni, iya perubah ko atinna, natabbali. Ka makkiro, maka gampang ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya aja nataddennuang makkeda ustaz e, mabela mopa ko ustaz e. Engkami tu tau macawe, kega indo e. Macawe. Nasaba degaga lawai paddoangenna. Pintu langit dibuka. Yang kedua, bainewe. Iyaro idi depaga baine tasabbaraki. Ega. Attunru totoni. De massinggung, mapparingerrang maya. Iya tu ko massinggungi, iteppu asenna. Iya ko mapparingerrangi, degaga asenna. Iya. Iya. Bainewe tu macawe. Makanya ketika ada masalah yang dihadapi suami, istri mestinya berdoa. Langsung berdoa. Carana Puang Allah Ta'ala supaya kita ditarik ke situ. Illau dongi, assempajang alaki wae jenne napa massempajang. Illau dongi Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Istri itu dekat sekali. Nasaba depa nakkai limanna nitajang memang okko malaikat. Depa nakkai limanna. Itu luar biasanya istri itu. Makanya itu orang-orang hebat. Saya sering ceramahkan, coba orang hebat. Soeharto kan hebat. Niga mulle jatuhkan, nggak bisa. Tapi kapan dia bisa jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Selesai. Habibie juga begitu. Orang hebat. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, nggak bisa berbuat apa-apa. SBY sampai hari ini masih hidup. Tapi kebijakannya tidak bisa lagi kayak dulu. Karena Ibu Ani sudah tidak di sisinya. Itu hebatnya wanita, Pak. Ini yang kadang orang lupakan. Di balik tangan yang lembut, yang tidak bisa melakukan pekerjaan besar, tapi di balik kesuksesan dari usaha yang besar, itu ada campur tangan istri yang luar biasa. Makanya kuncinya, iya ko meloki mabbarakka, malomo atuo-tuongetta, tapakanjaki pappojitta lokko beneta, insya Allah. Itu kuncinya. Iyana makanja mo kasih sayangta lokko beneta, insya Allah mabbarakka atuo-tuongetta. Itu aja kuncinya. Iya miko tuli mappangewangi, tabbarakki. Lebih baik mengalah, Pak. Eko manenna baineta makko bani. Takkada bani, wah, anu sih, tes-tes keimanan nih. Kada maga sabbarakku tes-tes sih. Iya. Iya. Jadi makanya itu kuncinya. Supaya magai atuo-tuongetta napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi jangan coba-coba melakukan penyelewengan. Tidak, Pak. Namo pakkapala korang, penghafal hadis. Lima waktu tidak pernah alpa sholat berjamaah di pesantren. Tapi ketika dia melakukan perzinahan, dia jatuh sejatuh-jatuhnya. Yang hafal saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Coba. Makanya santri jangan coba-coba melakukan sesuatu yang sangat dilaknat oleh Allah. Jaga baik-baik itu. Idi aroane jalal, pejabat yang melakukan perzinahan pasti jatuh. Sehebat apapun dia. Tau sogi melakukan pasti jatuh. Karena okkiro monro barakka. Iya. Makanya itu ko makkunrai millau doang itu tiga kali lebih cepat doanya diijabah. Makanya ko engka gaga, Pak, namarejjing, talengi beneta na millau doang. Iya. Cepat itu. Iya ko matengngai, tambaiwi. Namega millau doangi. Tapodangi lakkaitta, Bu, makkedai, meka apa itambai paddoangengnge iya, Pak. Iya, tapi saya yakin ibu-ibu tidak mau. Makkedami ibu-ibu, taroni apa millau doang. Makanya ketika ada masalah minta doa. Dan yang paling cepat adalah sholat. Tapi engka wettunna, kega sempajang kaminang makanja, kega wettu massempajang kaminang makanja di saat kita waktu tenang. Kega netu ampai biasa sempajang tahajud makanja ladde di waktu itu. Sepertiga malam. Ke malaika no oko tu, natajangi, oko kiro mangillau doang. Tapi upasangi, iya ko to massempajang, sisumpu memangi. Iya tu sempajangnge khusyukna dene saliwenna, Pak. Aga senna, dene lalenna. Nasaba makkadami an sholatihim, de nakkada fi sholatihim. Iya kene makkadai fi sholatihim berarti ki lalenna. Iya ko makkadai an sholatihim berarti sebelumnya. Makanya mappammulai pakeangnge, jenne'e, onrongnge melo massempajang, itu mempengaruhi kekhusyukan sholat. Iyampai ko lai malleppa tu tena baju baru, wae manyameng massempajang. Ko iya mitu tuli assussuangnge pusa, sibawa assussuangnge bolo melo ipake indo kasina. Nggih, makanya usahakan engka paketta melo pi pake massempajang nappa ipake. Usahakangi paketta iyaro memang makanja makkada mapaccing. Aja na pabbere caleg tala tapake massempajang jolo. Kecuali menre ni mancaji anggota dewan, nappaki nalepa sidekka, iyaro tapako ditapake. Pae ko nuna bere tu te makanja ipake massempajang. Iya miko passogo, aja. Apa namoje tu tala de tu tamadosa. Iya caleg sengkang ko massogo i, de madosa tu. Tau mattarima de tu namadosa, tamami ranaka. Iya. Pa makkeda hadis ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Iya, itu kuncinya. Tapi inti hakikat, makna hakikat sholat, engka sitongenna baca ko tilalenna sempajangnge sisambung-sambung, de nawedding ko de niale sakta. Pangga saktana tu, termasuk di tahiyat itu. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Itu pada appalanna narekko tollo melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, itu pahalanya sama kalau kita berhadapan langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, iyatu pada appalanna narekko laoki siruntu sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Iyatu bawang tellu lappae ada, itu sudah mengkapar pahala yang besar. Iya ko nissengngi te hakikatna iyatu, Pak, napahadere memang to tu Nabitta nappa nabere selleng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.